Jamal baani. Jamal and I are getting married. This will be the biggest wedding this year, man. Natasha, we are coming. Today a celebration of love. Jamal and Natasha, Natasha forever. Jamal kpi zuŋɔ a mali di suhukpeeni din ni tooi yina ti yɛli ni a bɔri ma mi ni n lɛbi a paɣa. Subhanallah, what are you even saying? A mi a ni be luɣ shɛli polo ŋɔ maa? Man bila sɔri shɛli din nyɛ pɔlinti sa yaa n chaŋ ya, kootu ni yaa n chaŋ ya hali n na yili sa. Ango palli maa ŋuni n-nyɛ Jamal maa. Ŋuna. O ni doya shɛm maa, o galibu be Naawuni nuu ni. Jataisha, Jataisha, Jataisha forever.